Pod Lovćenom na Cetinje skupili se slobodari, crnogorski vitezovi, sve vojvode i serdari. Na dvorove Petrovića vesele se vino piju, pred biljardom kolo igra, barjaci se gordo viju. Manastirska zvona je čekao ona doba stara, kad čelnici bjehu došli na večeru kod Lazara. Grmetanki džeperdari zveče, toke na prsima, knjaz Nikola pehar diže, pa nazdravi junacima. Zdravo moji sokolovi, i u dobru i nevolji, od Lovćena do Karpata, od vas niko nema bolji. Danas sam vas okupio da vam kažem novo što je. Ja sam ćerku svoju dao za Viktora od Sevoje. Budući je vladar Rima isprosio ruku njenu i dolazi sa svatima na Cetinje za Jelenu. Velikoga prijatelja siće Crna Gora steći, Jelena će bit kraljica, nazdravimo njenoj sreći. Odjednom se sve utiša, kolo stade, pjesma presta, a nijedan od vojvoda ne diže se sa svog mjesta. Ta besjeda Nikolina neprijatan tajac stvori, dok mu baćo Mićunović na zdravicu odgovori. To što činiš dobro nije, crnogorski gospodare, znaš li da je Petar prvi zaklinjao naše stare? Sa Hristovim časnim krstom i sa slavom Nemanjića, a ti hoćeš da Latinu daš od Ilu Petrovića. Zar princeza crnogorska da mijenja vjeru staru, to na dobro izać neće, kunem ti se gospodaru. Jes mala je Crna Gora, ma junaštvo njeno nije, za čast, slavu i slobodu gdje se više krvi lije. Ima u njoj, ti znaš knjaže, i junaka i kućića, zar dostojan neki nije bicet kuće Petrovića? Okreni se i pogledaj, vidi kolo pred biljardu, svaki od tih momaka bi za carevu valja gardu. Zar nijesu pravi primjer plemenitog ljudskog soja? Ja toliko, gospodare, i ne živi ćerka tvoja. Knjaz ga gleda sa osmijehom, pa mu onda blago reče, Mićunović oštro zbori kao sablja da sječe.
se s brda dalje vidi, nego kad si pod njim dolje. Tako i ja, braćo moja, od vas je vidim bolje. Ja s prestola moga vidim svu Evropu, čitav svijet, a znam da sam smrtan čovjek i da jedno moram mrijet. Pa se trudim da oslonac Crna Gora svuda ima i Jelenu za to dado nasledniku krune Rima. Pa se diže iza sofre, uodaje svoje pođe i naredi neka odmah Jelena mi ćerka dođe. A kada gorska vila Banu na vratima oca svoga zadržati teški uzda knjaz Nikola nije moga. Viđe ćerku uplakanu pa dijete svoje žali, kao 9 Petrovića za slobodu što su pali. Pored njega smjerno sjede Crnogorka ponosita, sagnu glavu i čekaše šta će otac da je pita. Miluje je knjaz po kosi i briše joj suze s lica. Ti znaš, Jelo, da si vazda bila moja miljenica. Hajde reci zašto plačeš, što princezi ne pristoji. Zar da danas suze liješ kad dolaze svati tvoji? A Jelena diže glavu, niz ramena kosa pade. Bože jedan, da li kad od nje ljepšu ženu dade? Nesrećna sam, oče mili, zašto da ti više krijem? Kada tugu boli suze zatajiti ne umijem. Ja znam da ću bit kraljica silne moćne Italije, al s tom krunom znadi, oče, tvoja ćerka srećna nije. Jer ja volim ovu zemlju kao život, kao zoru, a sad moram da napustim zauvijek Crnu Goru. Uzalud mi zlatna kruna i palate i dvorovi, voćenu me srce vuče gdje se viju sokolovi. Tom oltaru srpske slave gdje grobnica strica Rada, koji vječnu stražu drži iznad ovog slavnog grada. I još nešto neću kriti ispred tebe moga oca, ja ne mogu zaboravit jednog mladog Crnogorca. Perjanik je tvoje garde, al mu neću reći ime. I u vatru i u vodu ja bih, oče, pošla s njime. No znam da je riječ data, da ću drugom žena biti. Zato moram ljubav moju na dno srca sahraniti. Još te samo jedno molim, tebe moga roditelja, to je
tvoje ćerke zadnja želja. Neka me tvoja garda prati, taj će momak biti s njome, tako će mi biti lakše otići novom domu mome. Ponosim se tobom jelo, knjaz Nikola reče kćerije, poštovat ću tvoju želju, samo pratnju odaberi. Oktobar je mjesec bio, ima prvi goru steže, a u gradu podlovčeno sva se Crna Gora sleže. Sa Cetinskog manastira zaječaše zvona stara, veselje je udaje se ćerka knjaza gospodara. Srmnički se oro igra na platovu pred biljardom, latinski su svati stigli i princ Viktor sa ličnom gardom. Sve birane Crnogorce, sve junake i vojvode, knjaz je sio za trpezu do svatova i gospode. S poštovanjem Talijani gledaju ih pa se dive, osim male Crne Gore gdje junaci takvi žive. Nadmeću se mladi momci u junačkim vještinama, odliježe pjesma njih na crnogorskim planinama. Nad lovčenom kliče soko, svoja moćna krila širi, kad se diže car junaka, sve se stiša i umiri. Svi gledaju s poštovanjem crnogorskog gospodara, otidite za Jelenu, knjaz Danilu progovara. A kada su braća sestru pred bijeli dvor izvela, je li žena ili je vila s Durmitora dolećela? Gordo gazi Crnogorka, na njoj zlatno ruho blista, niz prsi joj lanac krstom, pravoslavni simbol Hrista. Ljepoti se njenoj dive i svadbari i svatovije, sva gospoda talijanska i cetinski vitezovi. A nevjesta Viktorova Danilovu ruku steže, za braću je i racio neizmjerna ljubav veže. Pa princeza Crnogorska pred svojim ocem stade, poljubi je knjaz Nikola i blagoslov ćerki dade. Već bijaše podne prošlo, kada sjajna svita krenula, uz Viktora garda ide perjanici uz Jelenu. Dok topovi sa tvrđava plotunima nebo sjeku, a princeza lovčem gleda, niz obraz joj suze teku. Žao joj je Crne Gore, njeni brda i litica, pa mladome perjaniku
tihu progovara ljepotica. Danas kad se rastajemo, Jelena, te kune tvoja, princezinu ljubav pamtiti najveća želja moja. A sva pratnja sa čuđenjem pogleduje na njih dvoje i čudi se što je razlog što toliko dugo stoje. Vide da se nešto zbiva kad knjaževa ćerka plače, a Jelena u svom bolu s desne ruke burmu smače. Oči plante, ruka drhti, na dlanu se zlato sija. Evo uzmi, nek ti bude moja burma Amalija. Momače zlatnu burmu uze, na grudi je čvrsto stisnu. Zamućeni poglediže, koranjeni visoko pisnu. Oh, Jeleno, da nijesi ćerka moga gospodara, sabljom bih te odbranio i doveo do oltara. Idi, nek te sreća prati tamo preko mora Sinja, pa do ratu uzdu pusti i poleće put Cetinja. A kraljevska krstarica kad s nevjestom pratnja stiže, bješe spremna za polazak, razvijedra sidro diže. Otplovio brod s Jelenom, a na beden grada bara vila bješe počinula i ločenu progovara. Što je Sparta i pijemo prema tebe, moje očene, što Romeo i Julija ispra Miloša i Jelene. Noć je gluva i nijema, ni oblaka niđe nema. Atmosfera mirna, čista, zvijezda nose nebo blista. Orkan spava ko stijena, a okeana zadrijema. Svu prirodu sam savlada, a tišinom duh zavlada. I sve diše jednim duhom, a ja letim u vazduhu. Na orijentu svijetlome, na konjicu krila tome. Letim kao ljudska misa, ko bi bolje i opisa. Grudi mi se bijehu stisle, ko da vječni sanak misle. Popala me smrtna rosa, od strahote raste kosa. U najkraći trenutoka preda mnom je bila boka. Sva strahota mene minu kad ugleda domovinu. Ispod mene konjic krže, iza čase nešto trže. Savi krila
podvi pleće i na zemlju dolje sleće baš na srpsko badnje veče. Tad se život moj povrnu, a konjice moj obrnu, malo krila svoja stresa i poleće put nebesa. Ja se okrećem tamo, amo, čini mi se sve poznano. Na istoku Lovćen to je, na zapadu to Osoje. Ispod kuće eno vrta sa mirisom rasprosuta. Ispod vrta more plače, a na njemu galeb gače. Eno carske ceste duge, kuća moja nema druge. Vidim onu muru staru, vidim natpis na duvaru. Eno alketa kon Hrista, ja na vrata ona ista. U prsi mi srce gori, predamnom su moji dvori. A u kući ko će biti nije lako pogoditi. Možda u kući stranac daje što Božića ne poznaje. Može kuća da je pusta bez čeljadi i musta. Možda su se moji mili na sjedugi raselili. U srcu mi zebnje biju i ja stupih u avliju. Sve mi srce jače tuče, čujem kako golub guče. Pa se popehu za stube, kad badnjaci srpski dube, na krajeve zasječeni i bršljanom zakićeni. To mi dade snagu srcu, pa izađoh na terasu. Pa terasom malo pođoh i prozoru jednom dođoh. Pa pogledah tamo šta je, kad u sobi svjetlo sjaje. Božje drvo vidi meno, u česnicu zabodeno. A zastave od tri boje niz božićno drvo stoje. A pored te zastavice viđu agan pušenice. A u njemu svijeće male što će sjutra da se pale. Majka Božja i Duh Sveti i Sin Božji razapeti. I kandilo od prilike, a po zidu vise slike. Stevanova, Dušanova i prokleti Bojko Sla. Kako Miloše cara para, azijatskog gospodara. Vidim knjaza od Srbije i knjaz pjesnik s njime tu je. Vači buka prostrla se, a ispod njih gusle vise. Ma na njima struna nema, kada stoje za spomena. Ja terasom malo pođoh i prozor u drugom dođoh. I pogledah tamo šta je, kad i tamo svjetlo sjaje. A badnjaci srpski mili na
Ja sam tada mali bio, ma sam dobro zapamtio, sjutra ću joj na grobiti, suzama ga okositi. Pa pomisli da ću tada u dvor stupiti iznenada, no se bojim ocu mome da u času ne bi tome izdahnuo od radosti, pa ja šta bih od žalosti. Al pomislih neće biti novu radost ljepše smrti, radostan će umrijeti, ništa neće poželjeti. Pa se vratih nije za stube, gdje badnjaci srpski dube. Uzeg badnjaku naručje, zagrli ga oblje ručke, pa otole ne zna više, vrata mi se otvoriše. Dobar dome, dobro veče i sretno vam badnje veče. A nevjesta u tom času božićnim žitom zasu, niz lice mi suza toči, sa riječima brata skoči. Zdravo bio, brate mio, i vas da se veselio. Mio tata, evo brata, otac pade oko vrata, ko nije mi obabje smo, progovorit ne umjesmo. Ja u tome veselištu metnuh badnjak na ognjištu, onda kuću okadi smo i Bogu se pomoli smo. A iz toga časa slavna i večera bješe spravna. Posna bješe ma ukusna, rujna vina i kupusa, bješe ribe i pogače i rakije lozovače. Prigadnica drage volje, ja ne tražih ništa bolje. Večerajuć pitam oca što je prazna ružnica, od nje nema ni korica, ni od mača, ni hanžara, a kamoli džeferdara. I što Božić mučki teče, ko da nije badnje veče, niti grmi, niti sjeva, niti božićna slava pjeva, što ne puca niđe puška, niti pjeva glava muška. Dragi sine, otac reče, nama Ćesar sve isječe. Sve to nama Ćesar zgnjavi, kao jedan tirjan pravi. I momaka naših nesta, sa njima nam radost presta. Kako oče, pa zar tako i sloboda spala na to? Vrata bjehu oškrinuta, pucah puškom 2-3 puta. Viđoh ocu ne bi milo, čelo mu se namrštilo, ma za ljubav svoga sina samo sleže ramenima. I još ćaše pričat svega, nego sila preteče ga. Ćesareva 2 džandara, ko 2 turska zulunčara, otvoriše bez kucanja, uljegoše bez pitanja. Kono prije puškom meta, i ja sam meta, pa što smeta. Za naš Ćesar zakon piše, ne smije se pucat više.
odajem, svom Božiću čast odajem. Ako su ti rozi duži, a ti hajde pa me tuži, po Božiću tamo stiću, ali Božić proslavit ću. More vaše, zbori lakše, ovakvi se tebe ne plaše. Služim cara, nalog mi je da te vodim do štacije. Svoju dužnost moram vršit, a kako ćeš ti obrušit? To je za me briga mala, da ćeš skapat na vješala. Carev je zakon za te i za one njem podate. Carska vlada i vješala, to je za me samo šala. No ti idi bez strvnosti, pa se uči učtivnosti. I kako ćeš opet ući nepoznatoj tuđoj kući, da ne stupiš ko živina, zaslužit ćeš još batina. Taj će carev zakon važi, koliko jedan posao važi. No se miči s moga praga, do crnoga idi vraga. Vlaškoga ti Boga tvoga, udrit ću ti 300 noga, da zapamtiš pred kim stojiš i kakve mi riječi zboriš. S tobom neću prepiranja, no te vodim zavezana, i to odmah evo kako meći ruke naopako. Ako mi se ne daš vezat, neću s tobom čas otezat, nego vidiš ovaj ražanj, dugačak je jedan šežanj. Grudi ću ti s njim probiti, otvorenu krv proliti, kroz rebrene tvoje kosti, živo ću ti srce zbosti. Ama nećeš poganove nikad probit grudi ove. Ovo srce srpski bije, ko uplašite njega smije. Za njim stoji sila jaka, sve samijek za slobodnjaka. Ko protiv nje se digne, njega vječni sanak stigne. Što poganstvo svoje kriješ, ajde udri ako se miješ. Što se mene tiče za te i zastave što imate, brke si mi tu zasuko i svijeta se sad ovuko, da zakone carske kršiš i tu meni da prkosiš. Nije reč više predaj se ili život ugasi se. Baš neka ga nek se gasi, tebi ova ovako glasi. Pa izvadih revolvera, iz oka mu vatra sjeva, pa on ubi obojicu i više njih mrtvih pjeva. Sad tu lezi povukošo i prodata carska dušo. Poganove gad izrode, otačbine i slobode. Neka znate Božić što je i kako se on poštuje. A sad s Bogom oprostite, nikom ništa ne kazujte, sve na mene obaljujte. Pa pobjegoh uz glavicu dokle dođoh na granu.